David Elazar, Halleluja. Aleluya, que Dios te bendiga a todos. God zegen jullie allemaal. ¿Cuántos saben que Dios verdaderamente ganó todas las batallas? Hoeveel van jullie weten werkelijk dat God alle strijd heeft gewonnen? Dios God ganó heeft tus batallas. uw strijden gewonnen. Dios me acabó de cambiar el mensaje. God heeft mijn boodschap zo net veranderd. Y si escuchamos la canción Als wij de lied hadden geluisterd y si busquemos escuchar lo que la pastora estaba hablando, en als jullie kunnen zoeken wat ik zo net had gesproken. va sobre lo que yo voy a predicar ahora. Hai santo rabashando robosi, que televeso. Ik ga manderen. Gaat over wat ik nu ga spreken. God is goed in zijn prediken. Voy a ministrar muy breve Ik ga heel kort bedienen bajo el tema onder de titel Se acabó tu luto. Hai shaman dereveso kotorobo. Rouw periode is voorbij. Halleluja. Thank you Jesus. Amen. Oh, Dios, me siento a Dios aquí. Amen, amen, amen. Ik voel God hier. Se acabó tu luto. Uw rouw is voorbij. Escucha bien lo que Dios está diciendo en este. Luister goed wat God aan het zeggen is op dit moment. Lo que te estaba haciendo la guerra se acabó. Wat u de strijd aan het, wat uw strijd was, het einde is vandaag gekomen. Todo lo que te estaba haciendo la guerra se acaba hoy, dice el Señor. Alles wat tegen jou strijden, zegt de Heer, vandaag is het eind gekomen. Vamos a llegar a un punto en esta tarde We gaan op een punt komen deze middag, donde vamos a pelear, waar we gaan vechten. vamos a guerrear en oración, We gaan vechten in gebed. porque tu luto se acaba hoy, Want die rouw gaat vandaag tu beëindigen. problema se acaba Die hoy. problemen vandaag En el rango espiritual hay una batalla en esta hora. En aan de hemelse geweld is een gevecht in. Dios me mostró que hoy vamos a orar. God heeft van laten zien dat we vandaag gaan bidden. Vamos a reprender a esos espíritus. We gaan die geesten wegdrijven. Vamos a romper con esa maldición We gaan die vloeken verbreken que deze te está middag. haciendo la guerra, Die u de strijd que te gemaakt. está molestando, Die u laten que vallen. te ha agarrado, Die u heeft que te gegrepen. ha metido en la cueva. Die u in de grot heeft Hoy gezet. Dios te saca de ahí. Vandaag gaat God die eruit Se va a acabar tu luto. La muerte se te va a acabar. Lo que está muerto se va a levantar hoy. Lo que te está matando se te va a ir hoy. Porque Jehová está aquí. Es hier. Halleluja. Oh, shaman de rereso kotoroboshi. Hoy los demonios se van de aquí. Elke duivel gaat vandaag weg hier. Hoy las maldiciones se tienen que ir en esta mañana. De vloeken moeten vandaag weggaan in de naam van Jezus. Esos pichoncitos que te están molestando se van ahora en el nombre de Jesús. Deze dingen die lastig vallen moeten vandaag weggaan in de naam van Jezus. Porque el Rey de Reyes Want de koning der koning se ha levantado hoy is hier vandaag y te opgestaan. está diciendo: En hij zegt u, yo gané tu batalla. geef mij uw strijd. Yo gané tu U batalla. heeft uw strijd Tú gewonnen. eres más que vencedor. U bent meer dan overwinnaar. Porque ya yo vencí a este Want u mundo. hebt al die strijd overwonnen. Halleluja. Thank you, Jesus. Vamos a entrar en una guerra hoy. We gaan in een strijd we gaan nu in een strijd. Halleluja. Vamos a reprender We gaan bestraffen. toda atadura del diablo. Toda maldición del diablo. Elke vloek van de vijand. Amén. Sí, Señor. Toda brujería que se ha hecho contra esta casa. En el nombre de Jesús. Elke hekserij. Het is gedaan. Sí, Señor. Tegenover dit huis. Toda brujería que se te ha hecho sobre tu vida. Elke hekserij. Dat is gedaan op uw leven. Aleluya. Lo reprendemos ahora en el nombre de Jesús. We bestraffen zijn de naam van Jezus. Donde está el Espíritu de Dios hay libertad. Waar de geest van God is, daar is vrijheid. Donde está el Espíritu de Dios hay libertad. Waar de geest van God is, daar is Y vrijheid. yo creo que liberaciones van a tomar lugar en En esta ik denk hora. dat vanmiddag bevrijding gaat plaatsnemen. Déjame decirte, yo necesito liberación. Laat ik u zeggen, ik heb bevrijding nodig. Tú también necesitas U liberación. heeft ook bevrijding nodig. No me digas que tú eres santo. Zeg maar niet dat u dan heilig bent. No me digas que los demonios te molestan. Zeg maar niet dat de vijand niet de No me, duivel niet no me lastig digas que valt. tú no tienes batalla. Zeg maar niet dat u geen strijd hebt. No me digas que tú no tienes guerra. Zeg maar niet dat u geen strijd hebt. Yo tengo problemas. Ik heb een probleem. Tú
dood moet Hay maken. cosas que me han matado. Er zijn dingen die mij dood heeft gemaakt. Hay cosas que me han Er pisoteado. zijn dingen die mij neer heeft Pero en gedaan. esta hora, Op dit moment. Dios te dice, God zegt u. levántate. Sta op. Halleluja. Thank you, Jesus. No me digas que tú no tienes problemas. Zeg maar niet dat u geen problemen hebt. No me digas que los demonios no te molestan. Zeg maar niet dat de duivel je niet lastig valt. No me digas que tú tienes cosas en tu carácter, en tu vida que tú tienes que cambiar. Zeg maar niet dat u geen dingen hebt in uw karakter die je moet veranderen. Yo tengo muchas cosas que cambiar. Ik heb heel veel dingen om te Si veranderen. tú no tienes ninguna, gloria al Señor. Als u niks hebt, prijs God, Pero yo halleluja. tengo muchas cosas que cambiar Maar ik heb todavía. heel veel dingen om te Pero una veranderen. cosa yo sé, Maar één ding weet que ik. Dios está aquí. Dat God hier Y is. Él me dijo, David, En hij heeft me gezegd, tu luto se David, te va a acabar. uw rouw gaat vandaag beëindigen. ¿Sabe cuando hablamos de luto? Weet u, wanneer we over rouw praten, Hablamos de una persona que ha muerto. dan praten we over iemand die dood is geweest. Hablamos que hay algo que está muerto dentro de ti. Dan praten wij over iets dat dood is in u. Hablamos que hay algo que Satanás creó para matarte. Dan praten wij over iets dat de Satan heeft gemaakt om u te doden. Significa que en nuestra vida muchas veces hay muerte. Dat betekent dat vele malen in ons leven hij dood, ja, er is dood. Muchas veces en nuestra vida hay un Lázaro que está escondido. Veel vaker in ons leven is een Lazarus die is gestolen in ons leven. Pero cuando Jesús llega a Lázaro, Maar wanneer Jezus tot Lazarus kwam, se acabó el luto de was Marta. de rouw van Martha weg. Se acabó el luto de María. Was de rouw van Maria weg. Porque cuando Jesús llega, Maar wanneer Jezus kwam, hay fiesta. er is feest. Hay Er fiesta. is feest. Hay fiesta. Er is feest. Halleluja. Cuando Thank you, Cristo Jesus. llega, Wanneer Jezus komt, tu luto se te va a acabar hoy. uw rouw gaat vandaag beëindigen. Entrégale todo al Señor en esta hora. Geef alles aan de Heer op dit moment. Vamos a ver la palabra de Dios. Laten we de woord van God lezen. Isaías capítulo 60, Jesaja, hoofdstuk 60, 18 al 20. 16 tot 20. 18 tot 20, sorry. Alabado sea Cristo. Alabado sea Cristo. Geprezen zij Jezus. Alabado sea Cristo. Geprezen zij Jezus. Dile que está a tu lado, tu luto se acabó hoy. Zeg degene die naast u is, uw rouw is vandaag beëindigd. Isaías 60, Jesaja 60, versículo 18 al 20. vers 18 tot 20. Alabado sea Cristo. Geprezen zij Jezus. La palabra es en nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. De woord van God wordt gelezen in de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amén. Nunca más se oirá en tu tierra violencia. Nooit meer zal in uw land overal oorlog horen. Amen. Nunca más Nooit meer se oirá zal gehoord worden en tu situación, in uw situatie, en tu casa, in uw huis, rumores de guerra. over geweld. Arregata cada versículo que estoy hablando ahora. Grijp elke vers dat ik nu spreek. Destrucción ni de destrucción. En ook niet van verdeeldheid. Ni quebrantamiento en tu territorio. En ook geen gebroken ding in uw omgeving. Tú tienes un territorio. U heeft een omgeving. Tú tienes una posesión que Dios te ha integrado. U Un heeft een terreno. positie dat God u heeft gegeven, een terrein. Dios te lo ha entregado a ti. God heeft het gegeven aan ons. Y te está diciendo, En God zegt u, no vas a escuchar más rumores de guerra en tu en territorio. God zegt u, u gaat geen slechte dingen meer horen over uw Ay, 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 omgeving. Dios mío. Amén. Amén. Sí, Señor. Aleluya. Aleluya. Bendito Dios. Sino que tus muros Maar dat uw muren, llamará salvación. uw muren zal Señor. redding genoemd worden. Y tus puertas En uw deuren serán alabanza. zullen lofprijs zijn. Amén. Uw poorten zullen El lofprijs zijn. sol nunca más te servirá de luz. De zon zal u nooit meer als licht worden gebruikt. Ay, ay, ay. Ni el resplandor de la luna Nee, de verlichting van de maan te alumbrará de noche. zal u verschijnen in de nacht. Sino que Jehová te será por luz Maar God
zal uw licht zijn. Amen. Ay, ay, ay. Amen. La gente que tal vez tú piensas que te haya ayudado, De mensen die u had gedacht dat hun u hadden geholpen, te equivocaste. u bent verkeerd. Porque Dios hace días que cambió esta estructura. Want God heeft die structuur allang Ay, ay, ay. veranderd. En el tiempo del pueblo de Israel, In de tijd van de volk van Israël, Dios lo guiaba de día columna de nube God leidt hun overdag met wolken y de noche fuego. en in de nacht met vuur. Pero ya Dios cambió esta estructura. Maar God heeft dat structuur veranderd. El que te va a guiar ahora se llama Jehová. Degene die u gaat leiden nu, heet God. Se llama Jehová. Heet God. Porque dice aquí, Wat God zegt hier, sino que Jehová te será por luz God zal uw licht zijn. para siempre. Voor altijd. Y el Dios tuyo En uw God será tu gloria. zal uw glorie zijn. Gloria a Dios. Aleluya. Ay, ay, ay. Sí, Señor. No se pondrá jamás tu sol. De zon zal nooit meer, Bueno, de zon zal weggaan. Nooit meer weggaan. ni menguará tu luna. En de maan zal niet minder worden. Amen. Porque Jehová te será por luz para siempre. Want God, Jehovah God, zal u voor licht altijd zijn. El sol De zon de noche se va. gaat in de nacht weg. La luna De maan de día. overdag, Cuando está oscuro, wanneer het donker is, llega la luna. komt de maan. Pero cuando sale el sol, Maar wanneer de zon opkomt, la luna se va. dan gaat de maan. Significa Dat betekent, que no es perpetuo. het is niet dan voor altijd. Pero Dios Maar God dice aquí zegt hier, que nunca dat nooit se irá tu sol. uw zon zal weggaan. ¿Por qué? Waarom? Él será tu sol. Hij zal uw zon zijn. Él será tu luna. Hij zal uw maan zijn. Él será tu puerta. Hij zal uw deur zijn. Él será tu sanidad. Hij zal uw Él genezen. será el que te va a libertar. Hij is degene die Él es que rompe las cadenas. Jehová de los ejércitos. Él nunca cambia. Hij verandert nooit. Él nunca cambia. Hij verandert nooit. Y dice, En hij zegt, y los días de tu luto, en de dagen van uw rouw, los días de tu luto, de dagen van uw rouw, los días de tu problema, de dagen van uw problemen, los días de tu miseria, de dagen van uw armoedigheid, los días de tu escasez, de dagen van uw los días armoedigheid, de tu enfermedad, de dagen van uw ziekte. se acaban hoy. Hij is afgelopen. Thank you, Jesus. Se acaban hoy, te dice el Señor. Vandaag komt een einde aan, zegt de Heer. Me estoy diciendo que Dios me cambió este mensaje ahorita. God heeft, ik heb gezegd, God heeft de boodschap veranderd. Hay alguien que necesita esta palabra en esta hora. Er is iemand die dit woord nodig heeft vanmiddag. En esta hora hay un rema de Dios aquí. Op dit moment is er een beweging van God hier. Hay algo que Dios quiere hacer en tu vida en esta hora. Dat God wil doen in deze middag in uw Te leven. estoy profetizando que hoy tu problema se acaba. Ik ben aan het profiteren dat vandaag uw probleem is Yo no beëindigd. sé si tú me estás creyendo en esta hora. Ik weet niet of u me gelooft in El dit. Nazareno de gloria Maar sana. dat Nazareth is hier. Te está diciendo David. Het is Se acaba. Het is afgelopen. Halleluja. Ik weet niet of jullie mij geloven vandaag. Maar God is aan het zeggen, David, het is afgelopen. Halleluja. Shaman de Rosh. Hay problemas que tú has vivido por años. Er zijn problemen die u voor lange tijd heeft geleefd. Hay demonios que tú has peleado con ellos por años. Er zijn demonen waarmee u voor jaren heeft gestreden. Y tú ves que la situación sigue igual. Maar u ziet dat de situatie blijft Tú ves que dezelfde. tú oras, pero ese espíritu está ahí todavía. U ziet dat je bidt, maar de situatie is dezelfde. Pero hoy se acaba, te dice Maar Jehová. vandaag is afgelopen, zegt de Hoy Heer. se acaba. Vandaag is afgelopen. Te reprendo, Satanás. Ik verstraf u, Satan. Halleluja. Oh, bendito Dios. La presencia de Dios está aquí. De aanwezigheid van God is hier. Oh, sí, Señor. La presencia de Dios está aquí. De aanwezigheid van God is hier. La presencia de Dios está aquí. De aanwezigheid van God is hier. Sí, Señor.
Gloria a Dios. Halleluja. Yo no sé si tú quieres ser libertado por Dios hoy. Ik weet niet of u bevrijd wil worden door God vandaag. ¿Sabe? No es una vergüenza Weet je, het is geen schaamte cuando Dios te liberta. wanneer God u bevrijdt. Es una vergüenza Het is een cuando schaamte tú quieres seguir en tu problema. wanneer u wil blijven in uw Pero probleem. cuando Dios viene para libertarte, Maar wanneer God komt om u te no bevrijden, es una vergüenza. het is geen schaamte. ¿Tú sabes lo que significa eso? Weet u wat dat Que betekent? ya tú estás listo, Dat u al klaar is, preparado voorbereid, para seguir haciendo el trabajo del Señor. om de woord van God te blijven doen. Dios tiene que libertarnos en algunas áreas God moet ons bevrijden in sommige gebieden. Halleluja. para que nosotros podamos entrar a otro tipo de dimensión, Zodat wij in een andere dimensie kunnen gaan. para poder entrar en otro tipo de gloria. Zodat wij in een andere type van glorie Porque kunnen hay komen. ataduras en tu vida Want er zijn dingen in ons leven que Satanás ha amarrado, dat Satan had vastgemaakt. ha amarrado tus manos, Heeft hem uw handen ha amarrado vastgemaakt. tus pies, Heeft uw voeten para que vastgemaakt. no puedas Zodat je caminar niet kan en lopen. lo que Dios te ha llamado. Por eso necesitas recibir liberación en esta hora. Yo quiero recibir liberación. Ik ben bevrijd. Mientras yo esté predicando, Terwijl ik ben aan het prediken. yo quiero que Dios me tumbe. Ik wil dat God me net laten vallen. Yo quiero que Dios haga algo en mi vida. Ik wil dat God iets doet in mijn leven. Halleluja. Thank you, Jesus. Cuando la liberación llega a tu casa, Wanneer de bevrijding bij uw huis komt, los demonios te van a respetar. de duivel gaat u niet meer respecteren. Porque no hay ninguna alianza más en tu vida contra ellos. Want er is geen een verbond meer in uw leven tegen Con él. met hem. Want er is geen verbond meer in uw leven met hem. Por eso que la liberación es importante. Daarom, de bevrijding is belangrijk. Por eso que yo quiero recibir liberación. Daarom wil ik bevrijding hebben. Señor, Yo no sé si me están entendiendo lo que no estoy Ik explicando. weet niet of u mij kunnen begrijpen wat ik aan het vertellen La ben. semana pasada teníamos un estudio. Vorige week hadden we een studie. Señor. La predicación hablaba sobre la reconciliación. De boodschap ging over verzoening. Pero sabes, cuando tú quieres tener una relación con una persona Weet u, wanneer u een relatie met een persoon wil hebben, y si todavía hay un espíritu ahí, en als er nog steeds een geest daar is, cada vez esa relación se va a romper aunque tú no quieras. elke keer gaat die relatie verbroken, al wil het niet. Porque hay una conexión todavía. Want er is nog steeds een connectie, Señor. want er is nog steeds een connectie, verbinding. Entonces tú tienes dos conexiones. Dan heb je twee verbindingen. Una conexión de Dios Eén met God, y una conexión con el diablo. één met de duivel. Tú quieres adorar pero no puedes adorar. U wilt bidden, maar u kan niet bidden. Tú quieres alzar tu mano pero no puedes. U wil uw handen omhoog doen, maar u kan niet. Tú quieres evangelizar pero no puedes. U wil gaan evangeliseren, maar u kan het niet. Porque hay una conexión que te está amarrando. Want er is een verbinding die u vasthoudt. Pero Dios quiere romper con esa Maar conexión. God wil die verbinding vanmiddag Y Dios verbreken. quiere que tú tengas solamente una antena. God wil dat u alleen een antenne hebt. Dios quiere que hoy solamente David tenga solamente un oído para él. God wil dat vanmiddag Jacqueline alleen een verbinding met hem. Y eso es lo que Dios quiere hacer hoy. Dat is wat God wil deze middag. Porque para tener un comienzo nuevo tenemos que cerrar con el capítulo viejo. Want om een nieuwe hoofdstuk te beginnen, moeten we sluiten met de oude. Halleluja. Tenemos que cerrar el capítulo viejo. We moeten de oude hoofdstuk sluiten. Y para cerrar ese capítulo viejo En om die oude hoofdstuk te sluiten, necesitamos entrar en guerra moeten we in strijd gaan, gevecht. para pelear, Om te vechten. para arrebatar Om aan te grijpen. tu territorio de la mano de Satanás. De omgeving van ons uit de handen van de vijand. No te estoy diciendo que tú estás endemoniado, Ik zeg niet dat u bezeten bent. pero te estoy diciendo que los espíritus siempre andan molestando. Maar ik ben aan het zeggen dat de geesten ons altijd lastig aan het vallen zijn. Te estoy diciendo que los demonios no te van a dejar tranquilo. Ik ben nu aan het zeggen dat de demonen ons niet rust zal laten. Porque ellos siempre van a querer intentar entrar. Want hun willen altijd binnenkomen. Pero vamos a cerrar esa puerta. Maar we gaan de deur vandaag sluiten. Vamos a cerrar esa We puerta. gaan die deur vandaag sluiten. Tú vas a salir libre de aquí. U gaat bevrijd vandaag. Yo quiero Vrij. salir libre de aquí. Ik ga vrij vandaag hier weg. Yo quiero salir libre de aquí. Ik wil
vrij vandaag hier weggaan. Lleno del poder de Dios. Vol met de kracht van God. Lleno de la unción de Dios. Vol met de zalving van God. Porque la Biblia nos enseña Want de Bijbel leert ons que no podemos echar vino dat wij wijn, vino nuevo en un vino viejo. dat wij geen nieuwe wijn in een oude wijn kunnen doen, zetten. Gloria a Dios. Yo no te puedo dar otra dimensión de gloria Ik kan u geen andere dimensie van glorie geven con una unción vieja. met een oude zalving. Hay mucha gente que están caminando con una unción de 10 años atrás. Er zijn veel mensen die met een zalving van 10 jaar aan het lopen is. Pero Dios me dice que yo soy un Dios de cosas nuevas. Maar God zegt, ik ben een God van nieuwe dingen. Significa que esa unción tiene que quedarse en update. Dat betekent dat die zalving moet in werking blijven, update. Queremos update el teléfono, We willen de telefoon wel updaten. el iPad, De iPad, de iMac, de iMac, de Android. de Android. Queremos actualizar todo, We willen alles aan herstellen. pero no actualizamos nuestro espíritu. Maar we herstellen onze geest niet. No actualizamos nuestra forma de pensar. Maar we activeren onze manier van denken niet. Y muchas veces, En vaak, eso pasó con el celular del papá de mi esposa. dat was gebeurd met de vader van mijn vrouw. Algo que pasó hoy. Iets dat vandaag is gebeurd. No lo actualizó el software Hij heeft de software niet y geactiveerd. la pantalla se apagó. En de beeld was weg. No hay señal más. Geen signaal. Déjame decirte, cuando tú no te actualizas, Laat ik u zeggen, als u niet activeert, te vas a morir. gaat u dood. Gloria a Dios. Come on, Jezus. Porque ya no hay señal. Want dan is er geen signaal meer. Ya no hay conexión. Dan is geen verbinding meer. Y el teléfono En de está jam. telefoon die gaat jammen. Die crash. Gloria a Dios. Sí, Señor. Pero déjame decirte algo. Maar laat ik u iets zeggen. Dios me mandó con una palabra fresquecita para ti. God heeft mij met een frisse woord gestuurd vanmiddag. Aunque tú no actualizaste tu software, Al heeft u software niet geactiveerd. aunque tú tienes mucho virus en tu Al computadora, heeft u zoveel virus in uw computer. Él te dio una palabra justamente ahora. Hij heeft u een woord gegeven net. Que Él va a actualizar tu software otra Hij vez. gaat uw software weer Que activeren. tu luto se te va a Dat acabar. die rouw gaat vandaag beëindigen. Estamos todavía en ese tema. We zijn nog steeds in dit thema. Pero ya tú puedes ver cuántas cosas Satanás está usando Maar dan kunt u zien hoeveel dingen Satan gebruikt para traer luto a tu casa. om rouw tot uw huis te brengen. Halleluja. Satanás quiere traer luto a tu casa. Satan wil rouw brengen bij uw huis. Porque Él sabe que cuando tú estás de luto, Want hij weet wanneer u in rouw bent, no tienes fuerza para alabar. dan heeft u geen kracht om de Heer te loven en te No prijzen. tienes fuerza para orar. U heeft geen kracht om te bidden. Él lo que quiere es Wat hij wil is mantenernos en luto. ons in de rouw houden. Mantenernos en luto. Om ons in de rouw houden. Mantenernos en luto. Ons in de rouw houden. Pero Jehová de los ejércitos, Maar God van de leger, el que nunca ha perdido una batalla, hij die nooit een strijd heeft verloren. me dijo hoy David, se te acaba tu luto. Hij zegt vandaag, Jacqueline, uw rouw is beëindigen. Te dice mi hermano, se te acaba tu luto. Hij zegt, mijn zus, vandaag is uw rouw beëindigen. Ay, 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 Doch. ay, ay. Aleluya. Halleluja, thank you Gloria a Jesus. Dios. Viene actualización para tu espíritu. Er komt Señor. activatie voor uw geest. ¿Sabes? Weet u? Halleluja. Gloria a Dios. Hay personas aquí hoy Er zijn mensen hier vandaag que Dios dat God lo quiere wil, bautizar dat God hun willen dopen otra vez opnieuw del Espíritu Santo. met de Heilige Geest. Señor, aleluya. Por eso es que Dios quiere libertar Daarom wil God mensen bevrijden. Gloria para a poder Dios. bautizarlos. Om te kunnen dopen, om hun te kunnen dopen. Juan Bautista dijo, Johannes de Doper zeide, yo bautizo con agua, ik doop met water. pero hay uno
Maar er is één que bautiza die doopt con fuego met y vuur Espíritu Santo. en de Heilige Geest. Gloria a Dios. Sí, Aleluya. Señor. Tal vez usted está viendo este panorama como silencioso. Misschien ziet u deze panorama als een stilte. Deze moment als een stilte. Pero Dios está obrando ya. Maar God is al aan het werken. Dios está preparando. Yo puedo ver que Dios está preparando la atmósfera Ik kan zien en voelen dat God de atmosfeer is aan het klaarmaken. para que cuando empecemos a orar, Dat wanneer we beginnen met bidden, para que cuando empecemos a desatar, dat wanneer we beginnen die dingen los te maken, ya la atmósfera esté lista. dan is de atmosfeer al klaar. Dile que está a tu lado, prepárate, por favor. Zeg degene naast u, maak u voorbereid alstublieft. Maak u voorbereid alstublieft. Halleluja, dank u Señor. Prepárate, por favor. Maak u klaar alstublieft. Es una súplica que te estoy haciendo. Ik ben je aan het eisen. Prepárate, por favor. Maak u klaar alstublieft. Porque lo que Dios me mostró que va a caer aquí en este lugar, Want wat God mij heeft laten zien, dat gaat vallen hier. tenemos que prepararnos. We moeten voorbereid zijn. Porque vamos a estar en la cancha de los demonios ahora. Want we gaan in het gebied van de duivel binnengaan. Aleluya. Gloria a Dios. Shama, ika, mama, sheke, bebeshi. Oh, sí, Yo no sé si Señor. tú puedes sentir la atmósfera. Yo estoy entrando ahora en el ángulo espiritual. Yo estoy entrando ya. Shama, ika, mama, sheke. Yo estoy entrando ya. Yo estoy Ik entrando weet ya. niet of jullie dat gaan voelen, maar we zijn aan het binnen gegaan. Halleluja. Chica, mana, na maceta. Nausta aquí, malebra, soto, ya, mana. Imao, shaka, masaka. Oh shit, Mira, baba, shaka, masaka. Jesus, Shama. Hay un nube aquí sobre esta casa. Ni caizo. Er is een volk op deze huis. Quita marcanda la Er is maceta. een volk op deze huis. Vamos. Ay, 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 Dios mío. Yo no sé si usted puede ver eso, lo que yo estoy viendo ahora. Halleluja, ika, mama. Hay un nube oscuro sobre esta casa. Er is een donkere wolk op dit huis. Vamos a tener que pelear para que los cielos se abran aquí en esta hora. We moeten nu binnen naar de hemelen worden geopend hier op dit moment. Halleluja. Shama, mama, mama, Si tú sheke, tienes que poner tu faja de guerra, ponte tu faja de guerra. als u de riem van de strijd moet aandoen, moet u riem aan. Si tú tienes que ponerte los zapatos de guerra, ponte los Als zapatos u de de schoenen guerra. van strijd moet aandoen, doe die schoenen aan. Coge tu armadura en tus manos. Met uw armadura, Coge tu espada. met uw zwaard in de handen. Coge tu espada en esta hora. Levántate, Pak coge tu uw espada. zwaard op dit moment in uw handen. Levántate, coge tu espada en esta Sta hora. op, pak uw zwaard in uw handen op dit moment. Coge tu espada en esta hora. Pak uw zwaard op dit moment in uw handen. Ay, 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 ay. Shaka, mama, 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 shake it. Oh, ba, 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 Woo! Quítale la cabeza al diablo. Oh, shama, mama. We snijden de hoofd van de vijand weg. De duivel. Shama, mama, shake it. Shama, ika, mama, mama, shake it. Woo! Más profundo, más profundo, más profundo, más profundo, Espíritu Santo. Deep. Más profundo, Espíritu Santo. Dieper. Más profundo, Espíritu Santo. Métete con Dios. Métete con Dios. Kom tot God. Ga dieper. Tenemos una guerra hoy. We hebben een gevecht nu. Y yo quiero ganar esa guerra. En ik wil die strijd winnen. Yo quiero ganar mi batalla hoy. Ik wil mijn strijd nu winnen. Yo no sé si tú quieres. Yo no sé si tú tienes necesidad de Dios. Ik weet niet of u God nodig hebt. Pero yo tengo un set de Dios. Maar ik heb een dorst van God. Aleluya. Y yo quiero ganar mi batalla. En ik wil mijn strijd winnen vandaag. Y yo me voy a poner cómodo En ik ga me makkelijk zetten. Oh, sí, Señor. para pelear. Om te vechten. Si acaba tu luto hoy. Vandaag gaat uw rouw beëindigen. Si acaba tu luto hoy. Vandaag gaat uw rouw Si acaba tu beëindigen. luto hoy. Vandaag gaat uw rouw beëindigen. Viva acá. Halleluja. Shaman delele shotolo.
por qué Dios trajo ese mensaje? Zien jullie waarom God dit boodschap heeft gestuurd? Esa situación se te va a acabar. Die situatie gaat vandaag eindigen. Ese luto. Die rouw. Cuando Dios manda un mensaje, Wanneer God een boodschap stuurt. cuando Dios manda un mensaje, Wanneer God een boodschap stuurt. Él conoce lo que hay en cada corazón. Hij weet Señor, wat in alle harten zit. Y Él sabe cuál es tu situación. En hij weet wat uw situatie is. Y mandó este mensaje para ti. En hij heeft deze boodschap voor u gestuurd. Tu luto se acabó. Uw rouw is beëindigd vandaag. Tu luto se acabó. Uw rouw is Todo lo que beëindigd. Satanás te ha quitado te lo va a devolver. Alles wat Satan van u heeft beroofd, hij gaat u teruggeven. Te lo va a Hij devolver. gaat u teruggeven. Te lo va a devolver. Hij gaat u teruggeven. Para Dios no hay nada Want imposible. God is er niks onmogelijk. Para Dios no hay nada imposible. God is niks onmogelijk. Muchas veces pensamos que Dios no sabe todo. Vaker denken wij, God weet niks, maar God weet alles. aleluya, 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 bendito Dios. Dios sabe todo. God weet alles. Oh, sí, Señor, aleluya. Bendito Shama. Dios. Ay, ay, ay. Dios te dice, tú no tienes que preocuparte con pelear más. God zegt u heeft u geen zorgen meer te maken om te vechten, om te strijden. Ay, ay, ay. Él pelea por Sí, ti. Hij Señor, vecht voor u. aleluya. Él será tu luz. Hij is uw licht. Él pelea por ti. Hij strijdt voor u. Él pelea por ti. Hij strijdt voor u. There is power in the name of Er is Jesus kracht in de naam van Jezus. to break every chain, Elke ketting kan to verbreken. break every bondage. In the name of Jesus. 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 Se acabó tu luto, se acabó, se acabó. Vandaag is die rouw beëindigd. Se acabó, se acabó, se acabó. Het is gestopt. Se acabó, se acabó. Het is beëindigd. ¿Cómo valor se va en el nombre de Elke Jesús? kracht van in de naam van Jezus. Cada vez parece como que tú te quieres levantar, Het lijkt alsof elke keer je wil opstaan, pero otra vez esas cosas vienen a tu mente y a tu corazón. maar elke keer komen de dingen weer in je hart en in je gedachten. Y tú empiezas a caminar, pero después ya no puedes caminar más. En je begint te lopen, maar daarna kun je niet meer lopen. Pero sabes algo, Maar weet u iets? sabes algo, Weet u iets? que Dios Dat God hoy vandaag se metió is hier gekomen y entra a tu casa, en komt in uw huis. entra a tu casa, En komt in uw huis binnen. entra a tu En casa, komt in uw huis binnen. entra a tu casa, Kom in uw huis binnen. entra a tu casa. Kom in uw huis Y binnen. Él te está diciendo En hij zegt u que yo dat ik soy tu Dios. ben uw God. Liberta al Espíritu Santo, liberta al Weet dat Espíritu hij Santo. gegeven van God. Muévete, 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 muévete. Beweeg u. Muévete, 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 muévete. Beweeg u. Oh, muévete, muévete, Beweeg muévete, u. Beweeg u. muévete. Beweeg u. Dios me está mostrando algo ahora. God laat me iets zien nu. Que esta situación no viene hace unos años atrás. Dat die situatie is niet een paar jaren geleden gekomen. Eso tiene mucho tiempo atrás. Die is al lang. Die was al lang. Al jaren. Sí, Señor. Ay, santo. Es una maldición que hay. Het is een vloek dat daar is. Hay una maldición de hace muchos tiempos. Er is een vloek van heel lang geleden. Que Satanás ha querido derribarte. Dat Satanas u had willen vernietigen. Y Satanás quería apagarte. Satan had het willen uitdoven. Satanás quería apagar tu fuego. Satanas wou uw vuur doven. Y trajo este muerto a tu casa. En heeft die dood bij uw huis gebracht. Sí, Señor, aleluya. Y tenías muchos años de luto. En u had zoveel jaren van rouw. Que tú no podías ni siquiera pensar ni razonar. U had niet eens kunnen denken en razoneren. Tú ni siquiera querías salir. U wou niet eens uit huis gaan. Estabas depresiva. U was in depressie. Preguntándole al Señor, ¿hasta cuándo? ¿Por qué? En u vroeg, Heer, waarom en tot wanneer? Tú no te has hecho nada. Ik heb niks Ay, ay, gedaan. ay. Yo puedo ver que tú no creías en Dios. Ik kan zien dat u niet gelooft in God. Pero lo que Dios hizo en tu vida hace muchos años atrás, Maar wat God in uw leven heeft gedaan, veel jaren achteraf, todavía te tiene aquí. nog steeds
Hij weet u hier hebben. Por eso es que tú estás aquí todavía. Daarom bent u hier nog La steeds. muerte llegó a tu casa. De dood is bij uw huis gekomen. Satanás te quería matar. Satan wou u doden. Pero Jehová Maar God estuvo contigo. was met u. Estuvo contigo. Was met u. Estuvo contigo. Por eso hoy. Daarom vandaag. Por eso Daarom hoy. vandaag. Estás aquí. Bent u hier. Para que tú sepas Dat u weet. que Jehová es tu Dios. God is uw God. Jehová es tu God Dios. is uw God. Hija mía. En familie. En mijn dochter. Aleluya, aleluya. No te detengas. Houd u niet tegen. Oh, sí, Señor. Hay veces que tú no puedes ni comer. Er zijn momenten dat u niet eens kan eten. Que tú no puedes ni comer. U kan niet eens eten. Pero ahora Maar nu, Dios trae liberación para ti. God brengt bevrijding voor u. Dios trae liberación para ti. God brengt bevrijding voor u. Dios trae liberación para God ti. brengt bevrijding voor u. Ahora en el nombre de Jesús. Maar in de naam van Jezus. En el nombre de In Jesús. de naam van Jezus. En el nombre de In de Jesús. naam van Jezus. En el nombre de In de Jesús. naam van Jezus. Trae cambio, trae cambio, Breng trae cambio, verandering, trae breng cambio, trae verandering, breng cambio. verandering. Trae cambio, trae Breng cambio. verandering, breng verandering. Esa muerte se va. Die dood gaat weg. Esa muerte se Die va. dood gaat weg. Lo que está muerto se va. Wat dood is, gaat weg. Lo que está muerto se Wat va. dood is, gaat weg. Se va. Ga weg. Se va. Ga weg. Se Ga va. weg. Se va, se va, se Ga va, weg, se ga va, weg, se ga va, weg, se ga va. weg, ga weg. En el nombre de Jesús. In de naam van Jezus. Es una maldición que le hicieron, una brujería que le hicieron. Het is een vloek, een hekserij dat de Heer hadden voor u gedaan. Hay algo que le hicieron a esta familia. Er is iets dat die familie met haar heeft gedaan. Ella tiene una hija, Zij heeft een kind, mujer. een dochter. Ella tiene una hija. Zij heeft een dochter. Y tiene también un hijo varón. En ook een jongen. Sabe que Dios, Weet u dat God en este momento, en esta hora, op dit moment, está tratando is bezig con tu familia. met uw familie. Gloria a Dios, aleluya. Bendito Dios. Yo vi dos hijas Ik heb 2 dochters gezien y un varón. en een jongen van God. Restaura todo, Espíritu En stel Santo. die alles in de familie van God. En el nombre de Jesús. In de naam van Jezus. Se rompe la cadena. We kennen de woorden van Se God. rompe la We cadena. kennen die woorden van God. Declaro libertad sobre tu vida. Declare vrijheid van Declaro libertad sobre tu vida. Declaro libertad sobre tu vida. Hay poder en la sangre de Er is Cristo. kracht in het bloed van Jezus. Olvida todo lo que pasó, te dice Dios. Vergeet alles wat is gebeurd, zegt de Hay un Heer. nuevo comienzo para ti. Er is een nieuw begin voor u. Hay un nuevo comienzo Er para is ti. een nieuw begin voor u. Sí, Señor. Dios me muestra que hay uno de tus hijos que van a cumplir años en estos meses que falta que viene. God heeft me laten zien dat een van die dochter, die gaat Uno de dan, los hijos, no sé cuál es een van de específico. kinderen, die wordt jarig komende maanden. Klopt het? Een van de kinderen, die wordt jarig binnenkort. O todos cumplieron año ya. Of zijn ze allemaal jarig geweest? Oh, Priscilla is in oktober jarig. Dios va a traer un cambio. God gaat een verandering brengen. Sí, Señor. Dios va a traer un cambio. God gaat een verandering brengen. Ahora mismo ella está drogada del Espíritu Santo de Dios. Op dit moment is hij al dronken van de Heilige Ella no Geest. tiene fuerza para hacer nada ahora Zij mismo. heeft geen kracht meer om niks te doen nu. Porque lo que Dios le está haciendo es renovándole la fuerza. Wat God nu aan het doen is haar de kracht aan het geven. Que cuando ella se levante de ahí, Wanneer zij weer opstaat van hier, no será la misma Débora. zal zij niet dezelfde Deborah zijn. Será otra Dan Débora. zal een andere Deborah zijn. Será otra Zal Débora. een andere Deborah zijn. Será otra Débora. Lo declaro Ik verklaar het. en el nombre de Jesús. Dios establece En God zal hem stellen una nueva relación, een nieuwe relatie. un nuevo comienzo. Een nieuw begin. ¿Sabes lo que estoy escuchando ahora? Weet u wat ik aan het horen ben nu? Cada persona que viene aquí En ieder die hier komt. viene para un comienzo nuevo. Hey, kom voor een nieuw begin. Aleluya. Cada persona que pisa esta casa En ieder die deze huis binnenkomt,
Dios va a hacer algo nuevo en sus God vidas. gaat iets nieuws in hun leven. Porque este ministerio es un ministerio de cosas Hey, nuevas. Shama, want deze bediening is een bediening van nieuwe dingen. Cosas nuevas. Nieuwe dingen. Cosas nuevas. Nieuwe dingen. Cosas nuevas. Nieuwe dingen. Gracias Jesús por su vida. Dank u wel, Heer, voor haar leven. Vamos a poner nuestra mano sobre nuestra cabeza. Laten we onze handen over onze hoofd zetten. Y vamos a decir, Señor, libértame. En laten we zeggen, Heer, bevrijd mij. Señor, libértame. Heer, bevrijd mij. Señor, libértame. Heer, bevrijd mij. Señor, libértame. Heer, bevrijd mij. Libértame. Bevrijd mij. No quiero ser igual. Ik wil niet dezelfde No zijn. quiero ser Ik wil igual. niet dezelfde Yo quiero zijn. un cambio. Ik wil een Yo quiero verandering. un cambio. Ik wil een Yo quiero verandering. un Ik cambio. wil een verandering. Sáname. Genees mij. Libértame. Bevrijd mij. Transfórmame. Verander mij. Yo quiero cambiar. Ik wil veranderen. Tú quieres que Jehová te toque. Als u wil dat God u aanraakt. Si tú quieres que Dios te liberte hoy. Als u wil dat God u vandaag bevrijdt. Yo quiero que vengas aquí y te gigas de rodillas junto aquí conmigo. Ik wil dat u hier komt en kniel hier samen met mij. En la presencia de tu Padre. In de aanwezigheid van uw Vader. Si tú quieres de verdad en tu corazón que Dios te cambie, Als u werkelijk wil dat God u verandert. ven aquí al altar de Dios. Kom hier bij de altaar van God. Y inclínate en su presencia. En dan kniel neer in zijn aanwezigheid. Señor, aleluya. Si tú no quieres seguir viviendo igual, En als u niet hetzelfde wil blijven leven. ven aquí a la presencia de Kom in de Dios. aanwezigheid van God. Oh, sí, Señor, aleluya. Este es el tiempo para ti y tu Padre. Dit is het moment voor u en uw Vader. Aleluya. Yo quiero que me liberes, Señor. Halleluja. Aleluya. Yo no quiero ser igual. Ik wil niet hetzelfde zijn. Señor, Yo quiero ser otro David. Ik wil een andere Jacqueline zijn. Yo quiero ser otro evangelista. Ik wil een andere evangelist zijn. Yo quiero ser otro pastor. Ik wil een andere voorganger Yo zijn. quiero ser otro ministro. Ik wil een andere aanbieder zijn. Cámbiame, Señor. Verander mij, Heer. Cámbiame, Jesús. Verander mij, Jezus. Cambia mi casa. Verander mijn huis. Cambia mi vida. Verander mijn leven. Cambia mi estructura. Verander mijn structuur. Libertame, Señor. Bevrijd mij, Heer. Solo tú me puedes libertar. U alleen kan me bevrijden, Heer. Solo tú me puedes restaurar. U alleen kan mij herstellen, Heer. Hay muchos de nosotros que tenemos dolor en nuestro corazón. En velen van ons die pijn hebben in onze harten. Y el Señor te dice en esta hora, suelte ese dolor. En de Heer zegt op dit moment, laat die pijn los. Porque ese dolor te está matando. Want die pijn, die maakt u dood. Suelte ese dolor. Laat die pijn los. Porque tu luto se acaba. Want dan vandaag is die rouw beëindigen. Tu luto se acaba. De rouw wordt vandaag Tu luto beëindigen. se acaba. De rouw wordt vandaag Suelte beëindigen. ese dolor. Laat die pijn los. Lo que tu padre te ha hecho. Wat uw vader u heeft gedaan. Lo que tu madre te ha hecho. Wat uw moeder u heeft Lo gedaan. que tu tía te ha hecho. Wat uw tante u heeft Lo que gedaan. tu hermano te ha hecho. Wat uw broeder zus heeft Lo que gedaan. tu familia te ha Wat uw hecho. familie heeft gedaan. Suéltalo. Laat het los. Suéltalo. Laat het los. Yo quiero hacer algo nuevo en tu Ik vida. wil iets nieuws doen in uw leven. Algo nuevo en tu vida. Iets nieuws in uw leven. Algo nuevo en tu vida. Iets nieuws in uw leven. ¿Tienes dolor en la espalda? Heeft u pijn in uw rug? ¿Hace cuánto tiempo? Hoe lang al? Tres meses. 3 maanden. Dios me dijo a mí 3 meses. Wat heeft u gezegd? 3 maanden. El dolor vino así espontáneo. De pijn ¿O is, fue que tú levantaste algo pesado? de pijn is spontaan gekomen of u heeft u iets heftig getild? ¿No te acuerdas? ¿Tú crees que Dios puede quitar ese dolor? Geloof u dat God die pijn weg kan halen? ¿Tú crees sin dudar? Geloof u zonder te twijfelen? ¿Tú vas siempre a una iglesia? U gaat altijd naar een kerk, gemeente? No, ¿verdad? Tiene mucho que no vas a una iglesia. U gaat tijd dat u niet meer naar de gemeente gaat. Pero tú viniste aquí hoy Maar u bent vandaag hier gekomen. porque sentiste en tu corazón que tú necesitas de Dios. Want u heeft in uw hart gevoeld dat u God nodig hebt.
decidiste venir aquí a buscar a Dios. En u bent hier gekomen om God te zoeken. La palabra dice: todo lo que le busca a Dios lo encuentra. De woord van God zeggen, ieder die God zoekt, die zal hem vinden. Si viniste a buscar a Dios, Als u God is hier komen zoeken, te lo vas a llevar para tu u casa. gaat God naar uw huis brengen. Yo puedo ver que tú leas mucho la palabra, Ik kan zien dat u de woord van God veel leest. y que te gustaba compartir la palabra de Dios. En u hield om de woord van God te delen. Te gusta hablar de la palabra del U Señor. houdt van de woord van God te praten, over te Lo praten. encuentras interesante. U voelt het interessant. Y yo puedo ver que siempre tú querías saber más, buscar más. En ik zie dat u altijd meer van God wou weten. Pero la muerte visitó tu casa Maar de dood heeft uw huis bezoekt. y trajo luto En heeft rouw gebracht a tu casa. bij uw huis. Pero Dios está aquí Maar God is hier. y te dice otra vez: En God zegt u alweer, ese luto se va a acabar. die rouw gaat beëindigen. Ese luto se va a acabar. Die rouw gaat beëindigen. Ese luto se va a Die acabar. rouw gaat beëindigen. Esos problemas financieros Die se van. financiële probleem gaat beëindigen. Se van. Ze gaan. ¿Tienes problemas financieros? Heeft u financiële problemen? ¿Tienes deudas? Heeft u schulden? Gloria a Dios, aleluya. Ay, gracias, Señor. Dank u, Heer. Para Dios no hay nada imposible. Voor God is er niks onmogelijk. Sabe, muchas veces Weet u vaak, la situación nos ahorca tanto de situatie ons, die hurt ons zoveel. Ja, de situatie hurt ons zoveel. que pensamos Dat wij denken que la mejor decisión es dat de beste beslissing is dejar a Dios. God verlaten. Muchas veces la situación nos empuja Vaak, de situatie stuurt ons, duwt ons para olvidarnos de Dios. om ons God te laten vergeten. Y Satanás trae luto En Satan die brengt rouw. para que tú te sientas mal, Dat u slecht voelt. para que tú te sientas sola, Dat u alleen voelt. para que tú te sientas que nadie está contigo. Dat u kan voelen dat niemand is met u. Entonces eso lo que hace es que nos aleja de Dios. En dat is wat wij doen. We gaan van God weg. Poco a poco Beetje bij beetje nos alejamos de Dios. gaan we God verlaten. Y ya ni leemos la Biblia. Soms lezen we de Bijbel niet eens meer. Hasta a veces nos acostamos sin decirle gracias, Señor, por este día. Soms dan gaan we slapen zelf zonder God te zeggen dank u Heer. No es que tú quieras, Het is niet dat u het niet wil. la situación De situatie. te pone. Laat dat u dat zo doet. Pero hoy Dios te quiere restaurar. Maar vandaag wil God u herstellen. Esa mujer de fuego, Dios no quiere levantar otra Ashama. vez. De vrouw van vuur wil God weer opnieuw opzetten. Yo te veo danzando y hablando en lenguas. Je ziet u dansen en in tongen spreken. Yo no sé si tú lo hacías. Ik weet niet of je het altijd deed. Yo no sé si tú lo tenías. Ik weet niet of je het had. O es que Dios te lo va a dar hoy. Maar vandaag is dat God het aan u gaat geven. Pero algo yo siento que Dios va a hacer contigo hoy. Maar iets voel ik dat God gaat doen met u vandaag. Algo yo siento que Dios va a hacer contigo. Ik voel dat God iets met u gaat doen vandaag. Y yo creo que ese dolor se va. Ik geloof dat die pijn weggaat. Acuérdate, te dice Dios, Herinnert u, zegt de Heer, cómo era tu vida hoe uw leven was cuando le servía a Dios de corazón. toen u God diende van harte. Acuérdate la paz que tú tenías. Herinnert de vrede die u had. Acuérdate del gozo que tú tenías. Herinner van die vreugde die u had. Tenías problemas, Had u problemen? Had u problemen? pero tenías paz. U had problemen, maar u had vrede. Tenías problemas, pero tenías gozo. U had problemen, maar u had de vreugde. Y cada vez que tú abrías tu Biblia, En elke keer dat u die Bijbel open slaat, Dios te hablaba. God spreekt tot u. Te daba un versículo Hij gaf u een vers, conforme a tu situación. gelijk die situatie. Y tú empezabas a llorar. En u begon te huilen. Dios te quiere llevar ahí otra vez. God wil u terug daar brengen. Donde Él hablaba contigo. Wat personalmente. u met u sprak in die tijd. Ahí que Dios te quiere llevar. Daar is waar God u terug wil brengen. La pregunta es, De vraag is, ¿tú te quieres levantar? wilt u weer opstaan?
Tú te quieres levantar. Wilt u weer opstaan? No como la mujer de antes. Niet als de vrouw van vroeger. Mejor que la mujer de antes. Beter dan de vrouw van vroeger. En otra dimensión. Een andere dimensie. Padre, te levanta tus manos. Sta op en dan hef je handen op. Quédate sentado. Yo te voy a decir cuando tú te puedes parar. Ik ga u zeggen wanneer je kan opstaan. Simplemente levanta tus manos. Hef je handen op. Gloria a Dios. Padre, en el nombre de Jesús. Vader, in de naam van Jezus. Vengo delante de tu Kom presencia. voor uw aanwezigheid. Espíritu Santo. Heilige Geest, Tuyo es el poder. van u is de kracht. Tuya es la gloria. Van u is de glorie. Yo sé que tú hasta aquí. Ik weet dat u hier is. Yo sé anastimiki manana makuta na mashayama. Jehová, lleva de todo dolor. God, neem alle pijn weg. Abashanda. Lleva de todo dolor. Neem alle pijn weg. Toda tristeza. Elke verdrietheid. Toda amargura. Elke pijn. Se va. Al nu weg. Muchas veces nuestra salud está en Dios. Vele malen onze gezondheid is in God. Y cuando nos apartamos de Dios, la salud también se va. En wanneer we van God weggaan, dan gaat onze gezondheid ook weg. Por eso que tú no recuerdas cuándo fue que llegó ese dolor de espalda. Daarom kan u niet herinneren wanneer is die pijn gekomen. Pero si tú te reconcilias con Dios otra vez, Maar als u weer met God verzoent, si tú dices, Señor, te entrego mi vida y mi corazón, als u zegt, Heer, ik geef u mijn leven en mijn hart, de la misma forma que llegó, se va a ir en el nombre de Jesús. op dezelfde manier dat die pijn is gekomen, gaat u weg. De naam van Jezus. En el nombre de Jesús. In de naam van Jezus. Padre eterno, Eeuwige Vader, Aleluya. pon tu mano. zet uw handen, Oh, Heer. sí, Señor. Empieza a llevarte ese dolor. Begin die pijn weg te halen, Heer. En el nombre de Jesús. In de naam van Jezus. Nombre de Jesús. Come on, come on, come on. Nombre de Jesús. Oh, sí, Señor. Llévate ese dolor. Neem deze pijn weg, Heer. Llévate ese dolor. Neem deze pijn weg, Nombre de Heer. Jesús. El fuego de Dios De vuur van God Nombre de Jesús. pasa en tu cuerpo ahora stroomt nu in uw lichaam. y quema todo dolor. En brand elke pijn. Quema todo dolor. Brand elke pijn. Quema todo dolor. Brand elke pijn. Quema todo dolor. Brand elke pijn. La mano de Dios De handen van God. te toca ahora. Raakt u nu aan. Te toca Raakt ahora. u nu aan. Te toca ahora. Raakt u nu aan. Te toca ahora. Raakt u nu La aan. presencia de De Dios. aanwezigheid van God. La presencia De de Dios aanwezigheid van God. desciende Kom nu. sobre tu vida. Over uw leven. Desciende. Nu. Desciende. Kom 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 nu. Siente la presencia de Ik Dios. voel de aanwezigheid van God. Siente la presencia Ik de voel de Dios. aanwezigheid van God. Siente la presencia de Ik Dios. voel de aanwezigheid van God. Siente la presencia de Ik voel de Dios. aanwezigheid van God. Él te está tocando, Él te está tocando, Hij Él te is está jullie aan het tocando. aanraken Él op te dit está moment. tocando, Él te Hij está raakt u hier nu op dit tocando. Abre moment. tu corazón, abre tu Maak uw hart corazón. open. Deja que Él entre, deja que Laat Él het hij entre. binnenkomt. Oh, yo siento como tu lengua se está soltando Ik ahora. voel dat uw Ay, tong ay, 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 yo siento tu lengua que se está soltando ahora en el nombre de Jesús. Mira, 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 tu lengua se te está soltando ahora en el Die nombre tong de is Jesús. nu aan het loskomen. Suelta, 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 suelta. Ay, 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 mira, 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 mira. Mira, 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 mira lo que Dios está haciendo aquí. Mira cómo Dios está soltando lengua aquí. Mira cómo Dios está soltando lengua aquí. Santo Dios. ¡Vamos! En el nombre de Jesús. De naam van Jezus. Mira, mira, mira cómo Dios está restaurando. Kijk hoe God Ay, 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 aan ay, het ay, mira, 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 mira. Se está metiendo la unción de Dios. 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 De naam van God komt u. Dile, Señor, yo quiero más. Zeg Heer, ik wil meer. Más profundo. Dieper. Más profundo. Meer dieper. Más profundo. Meer dieper. Más profundo. Meer dieper. Más profundo. Meer dieper. El Espíritu Santo la está tocando ahora. De Heilige Geest is nu aan het aanraken nu. Ella está el Espíritu Santo. Beweeg de Heilige Geest van God. Ik ga maar schrikken.
Santa. Yo soy el que soy, te dice Dios. Ik ben wie ik ben, zegt God. Yo soy el que Ik soy. ben wie ik ben, zegt Yo God. soy el que soy. Yo soy el que Ik ben soy. wie ik ben, zegt God. Ay, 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 ay. En el nombre de Jesús. In de naam van En el Jezus. nombre de Jesús. In de naam van Jezus. En el nombre de Jesús. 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 Se va todo dolor. Se va. Se va. Se va. Se va. Pelea, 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 pelea. Pelea, pelea. Hay fuego, hay fuego, hay fuego, hay fuego. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Tú no sos de Dios. Oh, está llegando otra vez a tu vida. Dios me está diciendo ahora, God zegt, ik ben hier. te devuelve el manto de intercesión. God zegt nu, ik geef je de maat van de weg van voorbestaan. El manto de intercesión De maat van voorbestaan. para orar, Om te bidden. para interceder. Om te bidden. Recíbelo, Ontvangen. recíbelo. Ontvangen. Suéltate, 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 suéltate. Ha sufrido mucho rechazo. Heeft veel verwerkingen gehad. Personas Mensen. que no quisieran ni hablar contigo. Mensen die niet eens met jou willen praten, wouden praten. Personas que piensan que tú no eres importante, que tú no vales Mensen nada. die dachten dat u niet belangrijk was, dat u niet belangrijk Pero Dios was. te dice en esta hora, para mí tú eres importante. Maar God zegt tegen jou, op dit moment, voor mij bent u belangrijk. Dice la palabra de Dios. De woord van God zegt, El mundo entero te puede rechazar. de hele wereld kan u verwerpen. Tu madre, tu padre, Uw vader, uw moeder, tus amigos, tus uw hermanos. vrienden, uw zussen, broeders. Pero yo te escogí. Maar ik heb u uitgekozen. Yo te escogí. Ik heb u uitgekozen. Y lo que yo voy a hacer contigo, En wat ik in jouw leven ga voy doen, a callar la boca de los leones. ga ik de mond van de leeuwen Toda sluiten. maldición que hablaron sobre tu vida. Elke vloek die op uw leven is gesproken. Todo rechazo que tú sufriste. Elke verwerpingen die u hebt gedaan. Dios se lo lleva. God gaat het meenemen. Hoy se acaba tu luto. Vandaag is uw rouw beëindigd. Hoy se acaba tu tristeza. Vandaag is uw bedroefdheid Viene un weggegaan. espíritu de gozo sobre ti. Er komt een geest van blijdschap over Viene un jou. espíritu de paz sobre Er komt ti. een geest van vrede over Oh, jou. tú vas a experimentar el amor de Dios en tu Je gaat vida. de liefde van God ervaren in je El leven. amor de Dios en tu De vida. liefde van God in je leven. Estás estudiando. Bent je aan het studeren? Lo intentas. Kan ik niet leggen, want zij zegt het ja. Je moet beter geregistreerd worden. Je moet een statusplek krijgen van 32 uur. Die is geen statusplek en dat is haar struggle. Maar ze kan die statusplek van 32 uur niet krijgen. Ze is verpleegkundige, maar ze gaat hier in Nederland niet geregistreerd worden, omdat ze moet eerst 6 maanden een statusplek krijgen. Eso es la pregunta. Ok. Gloria a Dios, aleluya. Para Dios no es nada imposible. Voor God is er niks onmogelijk. Vamos a probarle a Dios. We gaan God uitdagen. ¿Cuántos meses te quedan para encontrar un stage? Hoeveel maanden resteert er nog om de stage te doen? Oh, Lion Media. Te voy a preguntar algo. Ik ga het ¿En niet cuánto vragen. tiempo tú quieres encontrar un stage? En hoeveel tijden wilt u een stage krijgen? Binnen een maand. Binnen een maand. Binnen een maand. Binnen 30 dagen of 31 dagen? Binnen 30 dagen. Ok. Yo voy a orar Ik ga bidden contigo. met jou. Vamos a pedirle a Dios We gaan God vragen que tú encuentres un stage dat jij een stageplek krijgt. binnen een maand. Binnen die maand. Y vamos a probarle a Dios. En we gaan God uitdagen. Si Dios Maar als God está en el asunto, is in deze lo situatie, vas a encontrar. u gaat het krijgen. Yo lo creo. Ik geloof het. Amén. Gloria a Dios. Yo siempre explico esto. Ik leg dit altijd Si uit. Dios le muestra algo a una persona, Als God iets laat zien aan een persoon,
no es para que tú te sientas mal. Het is niet dat om u slecht te laten voelen. Si Dios te muestra algo, Als God iets laat zien. Señor, porque aleluya. Él está Het is omdat Hij, trabajando. het is omdat Hij aan het werken is. Porque Dios no va a mostrar algo si Él no tiene intención de hacer nada. Want God gaat niet iets laten zien en hij wil niks gaan doen. Porque Dios no es loco. Want God is niet gek. Si Él mostró algo que tiene que ver con la escuela, Als Hij iets had laten zien dat heeft te maken met school, significa dat betekent que el stage een stage. ya está ahí. Gloria a Dios. Aleluya. Aleluya. Bendito Dios. Está ahí. Is aan daar. Sí, Señor. Párate en esta hora. Eeuwige Vader, in de naam van Jezus. Declaro sobre la vida de tu hija Verklaar ik op de leven van uw dochter. que lo que ella necesita Dat wat zij nodig heeft para seguir con sus estudios, om met haar studie verder te ella gaan. lo va a recibir. Zij gaat het hebben. Menos de 30 días. Binnen 30 dagen. Yo te creo Ik geloof u. que tú lo vas a Dat hacer. u het gaat doen. Que tú lo vas a Dat u hacer het gaat doen. por medio de la fe de ella, Door middel van het geloof van haar. por mi fe, Door in mijn geloof. por nuestra fe. En door onze geloof. Tú lo vas a hacer. U gaat het doen. Recíbelo Ontvang het. en el nombre de In de Jesús. naam van Jezus. En el nombre de Jesús. In de naam van Jezus. Lo que Dios va a hacer contigo te vas a sorprender. Wat God met jou gaat doen, je zal je verbaasd staan. Jezus. Vete otra vez, escucha bien. Ga nog een keer, luister goed. Cuando te dijeron que no, Waar ze jou niet hadden gezegd. tú le vas a decir, Dan ga je tegen hen zeggen, necesito un stage ik heb een stageplek nodig. y lo quiero hacer aquí. En ik wil het hier doen. Si te dicen que no, Als ze zeggen nee, vuelve otra vez ga nog een keer. y dile la misma cosa. En zeg hun dezelfde ding. Necesito un stage Ik heb een stageplek hier y nodig. lo quiero hacer aquí. En ik wil het hier doen. Si te dicen que no, Als ze zeggen nee, usted vuelve otra vez dan ga je nog een keer a decirle lo mismo. dezelfde zeggen. Había una mujer Er was eens een vrouw. que necesitaba justicia. En dan zij had gerechtigheid nodig. El juez le decía que no. De juez, de advocaat, de rechter had hem gezegd nee, haar gezegd nee. Y ella volvió En zij kwam nog een keer. y le dijeron que no. Ze zeiden nog een keer nee. Y volvió otra Zij vez. kwam nog een Le keer. dijeron que no. Ze zeiden nog een keer nee. Y volvió otra En zij vez. kwam weer. Y un día, En dan één dag, yo declaro, ik verklaar, antes que pasen los 30 días, voordat de 30 dagen voorbij te van a zijn, decir, esta muchacha me tiene cansada. zullen ze zeggen, deze meisje, vrouw, is moe. Está bien, traiga tus papeles. Is goed, breng je papieren. Sí, Y tú vas Señor. a lo que está allá. En jij gaat daar stage Gloria a lopen. Dios. Aleluya. Sí, Señor. No te lo estoy contando para que tú te sientas bien. Ik ben u niet aan het vertellen zodat u u goed voelt. Te estoy contando lo que Dios va a hacer contigo. Ik ben niet aan het vertellen wat God met jou gaat doen. Dios te va a sorprender. God gaat u verbaasd Ella laten tu mamá. staan. Ella tu mamá. Mi tía, yo lo sabía que tú eras su hija. Ai, ai, Yo lo Gloria a sabía. Dios. ai, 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 Gloria a Dios. ai, ai. Yo quiero que ustedes cuenten el testimonio de ella. Ik wil dat u de getuigenis van haar vertelt. Lo que Dios va a hacer. Wat God gaat doen in haar leven. Lo que Dios va a hacer. Wat God gaat doen in haar leven. Vuelve otra vez. Si te dicen que no, vuelve. Als ze zeggen nee, ga nog een keer. Vuelve. Ga terug. Desde cuando ellos te ven entrando por la puerta, Wanneer ze jou zien binnenkomen, dirán, dan zullen ze zeggen, pero párate ahí en el valle. maar blijf daar bij de balie staan. Y tú le dices, En dan zegt u, yo quiero un stage. ik wil een stageplek hier. Lo quiero hacer aquí. Ik wil het hier doen. Y si te preguntan cuál es tu problema, En als ze hun vragen, wat is jouw probleem? tú le dices que tú eres hija del rey. Dan zeg je, ik ben de dochter van de Y koning. yo quiero el stage aquí. Ik wil een stageplek hier. Dios te lo va a dar. God gaat u geven. Cada vez que tú vayas, hazlo en fe. Elke keer wanneer je gaat, ga in geloof. El nombre del hospital que tú escogiste, escríbelo sobre un De papel. naam van de ziekenhuis die je had uitgekozen, schrijf het op een papier. Y toda la mañana, En elke morgen, decláralo. verklaar het. Señor, Heere, este es mi stage. dit is mijn stageplek. Este es. Dit is het. Abre la puerta. Doe de deur open. En el nombre de In de Jesús. naam van Jezus. Eres una muchacha bendecida. Je bent een gezegende vrouw. Has sufrido muchas cosas. Je hebt wel veel dingen meegemaakt. ¿Dónde está tu mamá? Wat is jouw moeder? En Curaçao. Viniste aquí para estudiar.
Tú tienes una buena relación con ella. Te voy a decir algo. Donde tu mamá no llegó, tú vas a llegar. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Aleluya. Yo puedo ver en ti que tú quieres sorprender o que tu madre esté, ¿cómo se dice? Orgulloso de ti. Ik zie dat u wil iets doen dat je moeder trots op jou zal Estamos zijn. yendo muy profundo, ¿verdad? Yo puedo ver Ik kan het que zien. antes que tú vinieras para acá, mucha gente dijeron que tú no lo vas a lograr. Voordat u hier kwam, vele mensen hadden gezegd, je zal het niet halen. Halleluja. Jesus. Gloria a Dios. Aleluya. Bendito Dios. Pero Dios te dice, tú lo vas a lograr. Maar God zegt, je gaat het halen. Aleluya. Y cuando tú regreses, En wanneer je terug gaat, tú vas a regresar con tus papeles en tus je gaat manos. je zal terug gaan met je papieren in je handen. Y tú podrás ayudar a tu mamá. En jij zal je moeder helpen. Yo no sé cuál es tu situación con ella. Ik weet niet wat je situatie Pero met yo sé que Dios u te is. va a usar a ti para tener cambio en la vida de tu Maar mamá. God gaat jou gebruiken om een la verandering te vida de tu brengen in het casa. leven van je moeder en Déjame je. decirte, Dios te va a bendecir con un trabajo. Laat ik je zeggen, God gaat je zegenen met zijn werk. Que el trabajo tal vez que tu mamá está haciendo ahora, Misschien dezelfde wat je moeder niet doet. Santo, mi alma te adora. no lo vas a tener que hacer más. Dan hoef je het niet meer te doen. Aleluya. Bendito Dios. Gloria a Dios. Aleluya. Bendito Dios. Dios te conoce. Oh, God kent jou. Dios sabe lo que hay en tu corazón. God weet wat in je hart Muchas is. veces queremos esconder, Vaker willen we schuilen. pero en la presencia de Dios nada se puede esconder. Maar in de Lamentablemente. aanwezigheid van God, helaas, kunnen we niks verscholen. Dios revela todo, ¿sabe por qué? God openbaart alles, weet je waarom? Para que tú puedas saber Zodat jij kan que weten Él es real. dat Hij echt is. Entrégale todo a Dios Geef alles aan God. y tú verás lo que Dios va a hacer en tu vida. Dan zal je zien wat God gaat doen in je leven. Sí, Señor. Serás un estudiante perfecto. Je zal een perfecte leerling zijn. Encontrarás tu estages, Je zal je stageplek krijgen. encontrarás tus Je papeles, zal je papieren krijgen. terminarás tus Je estudios zal je studie dan beëindigen. y cuando vuelvas, En wanneer je terug gaat, cuando vuelvas, wanneer je terug gaat, Dios le va a tapar la boca al diablo. God gaat de mond van de duivel. Dios le va a tapar la boca a tus primas, God gaat de mond van je nichten, neven, a tus primos. aan je nichten, neven Dios le va a sluiten. callar la boca. God gaat je mond sluiten. Porque ellos te ven así, pero ellos no saben lo que Dios va a hacer contigo. Want hun ziet je zo, maar hun weten niet wat God met jou gaat doen. Lo cancelamos en el nombre de We Jesús. gaan het in de naam van Jezus. Gracias, Señor. Dank u, Jezus. Amén. Amen. Tú le vas a decir a Edson. Je gaat aan Edson zeggen. Hablas con Edson. Praat je met Edson? Tú le vas a decir, don Edson, Dan ga je zeggen, door Edson. nosotros oramos por ti hoy en la iglesia. We hebben voor jou gebeden vandaag in de gemeente. Y nosotros creemos, En wij geloven. y Dios sabe, En God weet het. escúchame bien, Luister goed. antes que este año se acabe, Voordat deze jaar eindigt. le creemos a Dios We geloven God. que Él va a empezar a producir. Dat Hij begint te produceren. Y tú quieres ser tía. Wil je tante worden? Si tú le crees a Dios, tú vas a ser tía. Als je God gelooft, u wordt tante. Y vas a cuidar a los sobrinos. Je gaat de neven, neefjes en neven ¿Sabes? voeden. Dios te va a bendecir a ti God gaat je zegenen. para bendecir a tu familia. Om de andere familie te zegenen. La Biblia dice de lo vil y de lo más despreciado. De Bijbel zegt, de verwerpingen, de mensen die zijn verworpen, Es que Dios va a usar is degene die God gaat gebruiken. Sí, Señor. Aleluya. Mira, tal vez hoy nadie te ve importante. Misschien vandaag niemand ziet je belangrijk. Todo el mundo te ve ahí. Iedereen kijkt naar jou, ai. A esa persona es que Dios usa y Dios lo bendice. Die mensen zijn degene die God zegent en gebruikt. Entonces lo que Dios ha hecho aquí hoy Ik weet wat God heeft gedaan vandaag. va a tener efecto. Ik weet dat wat God vandaag hier heeft gedaan, gaat effect hebben. Va a tener efecto Gaat effect hebben. sobre mi vida, Over mijn leven, sobre tu vida. over uw leven. Comienzo de cosas nuevas. Begin van nieuwe dingen. Tu luto se acabó. Uw rouw is vandaag Dile beëindigd. que está a tu lado, celebra. Celebra.
Zeg degene naast je die bent. Vier. Celebra, celebra. Vier. Celebra porque tu luto se acabó Vier, hoy. want uw rouw is vandaag beëindigd. Tu luto se acabó hoy. Uw rouw is vandaag beëindigd. Tu luto se acabó Uw hoy. rouw is vandaag beëindigd. Celebra. Vier. Hay una persona que está pensando, Señor, pero yo quiero algo más. Hay algo más. Er is iemand die denkt, God, ik wil nog iets. Er is nog iets. Hay algo más. Er is nog iets. Halleluja. Genesis, ven acá. Genesis. Párate al lado de tu mamá. Staat naast je moeder. Pásame ese pañito. Geef me die doekje. Kom nog dichterbij. ¿Sabes? Weten jullie? Dios God hace cosas doet dingen que uno muchas veces no entiende. die wij als mensen vaak niet begrijpen. Muchas veces no entendemos. Wij begrijpen vaak niet. El Espíritu Santo me dijo, De Heilige Geest zei tegen mij, lo que hay sobre ella wat over haar leven is, de parte de Dios. van God. Ella ha estado orando por ti Zij was aan het bidden voor jou. para que tú te actives. Dat u activeert. Wordt geactiveerd. Para que tú te actives. Dat u wordt geactiveerd. Naturalmente yo también, pero ella. Uiteraard ik ook, maar zij. Y Dios me mostró. Die God heeft me laten zien. Dios lo va a unir a ustedes aún más. God gaat jullie samenvoegen meer dan ooit. No de relación de madre e hija, Niet van een relatie van moeder en dochter. sino en espíritu. Maar in de geest. En espíritu. In de geest. Todo lo que ella sienta, tú lo vas a sentir. Alles wat zij voelt, gaat u ook voelen. Todo lo que tú sientas, ella lo va a sentir. Alles wat u voelt, zal zij ook voelen. Hay una conexión que va a tomar lugar ahora en el espíritu. Er is een verbinding die nu plaats gaat vinden in de naam van Jezus. Y Dios me dijo que lo pusieron esto en uno. God heeft me gezegd, doe dit in één. Halleluja. Y la cobertura de Dios, En del Espíritu Santo, empieza a unir. En de cobertura van God, die gaat nu beginnen nu te werken. Empieza a amarrar. Begin nu te verbinden. Empieza a amarrar. Begin nu te verbinden. Hay una unión que está tomando lugar ahora. Er is een eenheid die nu plaats aan het nemen is. Hay un lugar, hay algo que se está transfiriendo ahora. Er is een verandering die plaats aan het nemen. Hay informaciones proféticas que están siendo trasladadas ahora en el nombre de Er Jesús. zijn informatie, profetische informatie die nu aan het plaatsnemen. Hay algo que Dios está haciendo ahora. Hay algo que Dios está haciendo. Hay algo que Dios está haciendo. Yo estoy viendo un Er is iets dat círculo. God nu aan het doen is. Er is een cirkel. Yo estoy viendo un círculo Ik que zie se está een dando cirkel. vuelta, que está dando Er is een vuelta. cirkel die ronddraait. Como que algo que se está cargando. Alsof er iets is aan het Downloaden. downloaden. Algo está cargando. Iets is aan het downloaden. Hay una atmósfera que lo está arropando ahora. Er is een atmosfeer die Hay una niet aan atmósfera het que lo está bereiken arropando is. ahora. Er is een atmosfeer die Hay una atmósfera que lo está arropando ahora. Er is een Hay una atmósfera que lo está arropando ahora. Una atmósfera que lo está arropando ahora. Yo los uno. En una dimensión profética sobrenatural. Una ubicación profética sobrenatural. Hay algo nuevo que va a caer sobre ti. Er is iets Algo nieuws. nuevo que va a caer Iets nieuws sobre gaat ti. vallen op u. Algo nuevo que va a caer sobre ti. Te voy a dar el conocimiento para interpretar los sueños. God gaat u allemaal. Te voy a dar conocimiento para interpretar los sueños. Oh my God, oh my God. Viene una unción fresca de parte de Dios. Viene una unción fresca de parte de Dios. Esta unidad va a romper cadena. Esta unidad cuando salgan a las calles van a profetizar sobrenatural. Van a saltar un fuego de gloria aquí. Halleluja. Shana Makanda la basuta la mayena maso. Hay una gloria que está descendiendo sobre usted ahora. Hay una gloria, hay una gloria, hay una gloria. Hay una gloria, quema, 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 quema.
Ay, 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 yo siento el Espíritu Santo que lo va a bautizar de nuevo ahora. Y yo no sé, pero viene un bautismo, viene un bautismo, viene un bautismo, viene un bautismo, viene un bautismo. Lenguas nuevas, lenguas nuevas, lenguas nuevas. Suelta, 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 suelta esa lengua de fuego, suelta esa lengua de fuego, suelta esa lengua de fuego, ahora, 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 ahora. Oh, desciende, desciende tu presencia, Jesús. Shabakata la basanda. Ay, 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 yo estoy teniendo un látigo de fuego. Een stap van vuur. Un látigo de fuego. Stap van vuur. Un látigo de fuego. Un látigo de fuego. Un látigo de fuego. Un látigo de fuego. Es el Espíritu Santo que te está afectando. Que te está afectando. Te dije suéltate. Suéltate. No tengas miedo. No tengas miedo. Lo que hay en ti es algo fuerte. Es algo fuerte. Aleluya. Aleluya. Una unción profética desciende ahora. Aleluya. De zalving van hem profeteren. Una unción profética desciende ahora. Een zalf van profeteren komt nu. Espíritu Santo, rompe la cadena ahora. Heilige Geest van God verbreekt de ketting nu. Ay, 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 ay. Hay gente que Dios le da el manto. Er zijn mensen die God de mantel geeft. Y hay gente que ya tiene el manto. En er zijn mensen die de mantel al heeft. Ay, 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 ay. No pida cosas que ya tú tienes. Vraag niet wat je al hebt. No pida cosas que ya tú tienes. te Vraag dice niet wat je Señor. al hebt van de Heer. No pida cosas que ya tú tienes. Vraag niet dingen die je al hebt van de Heer. No le digas Jehová, úsame si ya Dios te quiere usar. Ay, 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 ay. No me digas Jehová, préndeme en fuego si ya tú te prendías. Zeg de Heer, ¡Hebra santa! dat je al op u bent. Ya tú te prendías. ¿Qué es lo que tú me estás Je bent pidiendo? met al in vuur. Wat vraag je Ay, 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 ay. Ya tú estás dispuesta para trabajar. ¿Qué es lo que tú estás esperando? Hoeveel zijn je bereid om te werken? Ya tú estás dispuesta para profetizar. ¿Qué es lo que tú estás Klaar esperando? om te profiteren. Wat ben je aan het doen? Ay, ay, te puse una palabra en tu Ik vientre. heb een woord in je buik Yo gezet. puse un sentir en tu Ik vientre. heb een woord in je buik Ah, gezet. ¿qué es lo que tú estás esperando todavía? Wat ben je aan het wachten nog ¿Qué es steeds? lo que tú me estás diciendo que tú no estás capacitada? Wat bent u aan mij zeggen? Dat ik ¿Qué es lo que tú me estás diciendo que nadie te ungió todavía? Wat bent u aan mij zeggen? Iemand die me ¿Qué es lo gezegd. que tú me estás hablando que todavía tú no sabes lo que tú tienes que Wat ben je predicar? aan het doen? Ik kan niet praten. ¿Qué es lo que tú me estás hablando? ¿Qué es lo que tú me quieres decir? Si yo te escogí, si Ik yo heb u uitgekozen. Ik heb u uitgekozen. Sama. ¿qué es lo que tú me quieres decir si yo soy Jehová que te llamó? Wat wil u mij zeggen? Ik ben de God die je heeft geroepen. ¿Qué tú me quieres decir que si yo te doy los dones? ¿Qué es lo que estás diciéndome a Wat mí? wil u mij zeggen? Ik heb u de gaven gegeven. Yo te llamé como profeta, Ik heb u geroepen als profeet. te saqué del lodo Ik heb u uit de modder gehaald. para que tú seas mi voz aquí en la tierra. Nee, mijn stem zal zijn in deze wereld. ¿Cuántas veces yo te he usado? Te dice el Señor. Hoe vaak heb ik jou niet gebruikt, zegt de Heer. Y todavía me está diciendo Jehová, yo quiero que me En use. nog steeds zegt de Heer, ik wil dat u mij gebruikt. Todavía tú estás orando, Jehová, dame, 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 dame. Nog steeds ben je Heer, geef maar, geef Ay, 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 maar. Jehová te está pidiendo Jehová unción, que ya tú tienes unción. Ay, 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 ay. Deja de estar pidiendo gloria si ya tú tienes gloria. Ik heb een gloria van Ay, God. ay, ay. Deja de estar pidiendo Jehová, úsame en sanidad si ya Dios te ha usado para sanar a la persona. Genezen, maar God die me aan gebruikt om mensen te genezen. Lo que estoy hablando a los dos. Wat ik nu aan het praten ben, ik praat om met jullie twee. Porque ustedes no son uno. Want jullie zijn één. Ustedes son madre e hija. Jullie zijn moeder en dochter. Pero hay algo mucho más profundo que ustedes todavía no han visto, que todavía ustedes no conocen. Maar er is iets dieper dat jullie nog niet hadden gezien. Ay, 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 ay. Oh, fuego, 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 fuego. Fuego, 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 fuego. Viene fuego, viene fuego, viene fuego. Suelta los dones, suelta la lengua, suelta la lengua. Bautizo del Espíritu Santo. Bautizo del Espíritu Santo. Ahora. Nu!
Heilige se mueve, Geest se aan het mueve. bewegen. Se mueve, se mueve, se mueve, se Heilige mueve. Geest aan het Se mueve, bewegen. se mueve, se mueve, se mueve, se Heilige Geest mueve. aan het bewegen. Se mueve, se mueve, se mueve, se mueve. Heilige Geest Se aan het mueve, se bewegen. mueve, se mueve, se Hij mueve. beweegt, hij Se mueve, beweegt. se mueve, se Hij mueve, se beweegt, hij mueve. beweegt. Se mueve, se mueve, se mueve, se mueve. Se mueve, se mueve, se mueve. Hij beweegt. Halleluja. Shama. Ay, Espíritu Santo, Espíritu Santo, O Espíritu Heilige Santo. Geest van God. Shama mama. Espíritu Santo, Espíritu Santo, Espíritu Santo. Heilige Geest, Heilige Geest. Ay, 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 ay. Yo siento un fuego, yo siento un calor aquí. We voelen de vuur, warmte hier. Shama, sika mama mama shi. Génesis, abraza a tu mamá. Genesis omhels je Y moeder. cuando ustedes dos se abracen, van a sentir algo sobrenatural. En wanneer jullie omhelzen, dan gaan jullie iets Van a sentir wonderbaarlijks una voelen. conexión sobrenatural que Dios va a desatar ahora sobre God gaat een ustedes. verbinding aan bovennatuurlijk loslaten. Oh, yo, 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 yo. Espíritu Santo, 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 Espíritu Santo. La persona que quiere recibir al Espíritu Santo de nuevo de Dios, levanta. De mensen die de Heilige Geest van God willen ontvangen, sta op. Bautízame Jehová, pendiente, pendiente con ella. Ven aquí, ven aquí, ven aquí. Pendiente, levanta tus manos. Heb je haar nog? Levanta tus manos. Bautízame, bautízame. Doop mij. Bautízame, bautízame. Doop mij, doop mij. Bautízame, bautízame. Doop mij, doop mij. Bautízame, bautízame. Doop mij, doop mij. Doop mij, Heer. Doop mij, Heer. Doop mij, Heer. Doop mij, Hey! Doop mij, Heer. Doop mij, Heer. Fire! Hey! Oh, fire, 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 fire! doop mij, doop mij, doop mij. Fuego! Unción de Dios, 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 poder de Dios, poder de Dios, desciende, desciende, ahora, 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 luego. Pa, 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 pa. Flow, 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 flow. Ay, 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 ay. ¡Fuego! Cuidado, cuidado, cuidado. La unción de Dios, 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 la unción te llena. La unción de Dios, la unción de Dios, la unción de Dios, la unción de Dios, la unción de Dios. El Espíritu Santo cayó, el Espíritu Santo bajó, el Espíritu Santo bajó, bajó sobre ti, el Espíritu Santo bajó, el Espíritu Santo bajó, el Espíritu Santo bajó, bajó sobre ti, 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 bajó, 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 bajó. La sangre de
Cristo lava, la sangre de Cristo corre, la sangre de Cristo lava, la sangre de Cristo corre, la sangre de Cristo lava, la sangre de Cristo corre, la sangre tiene poder, tiene poder. Levántate, recíbelo, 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 levántate, recíbelo, recíbelo, levántate, recíbelo. Tu luto se terminó, tu batalla se terminó, tu luto se terminó. Ya no hay muerte para tu ministerio, ya no hay muerte, ya no hay muerte, ya no hay muerte, ya no hay muerte. La tumba está vacía, la tumba está vacía, la tumba está vacía, la tumba está vacía, la tumba está vacía. Ahora vivo está, ahora vivo está. Con poder y gloria nos levantará, con poder y gloria te levanta, con poder y gloria te levanta, te levanta, te levanta, te levanta, te levanta, te levanta, te levanta. Hay fuego aquí, hay fuego aquí.